Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Иск. Иск. Поддержать иск. Искты хуплау. Поддержать иск. Искты хуплау. Власти Башкирии поддержали иск компании «Роснефть» о взыскании средств с бывшего владельца «Башнефти». Башҡортостан етәкселеге Роснефть компанияһының Башнефттең элекке хужаһынан аҡсаны кире ҡайтарыу тураһындағы ҡарарын хупланы. Власти Башкирии поддержали иск компании «Роснефть» о взыскании средств с бывшего владельца «Башнефти». Башҡортостан етәкселеге Роснефть компанияһының Башнефттең элекке хужаһынан аҡсаны кире ҡайтарыу тураһындағы ҡарарын хупланы. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».